Kolosa a lian 3na a neu 17na, kampau ah ahi zongin, sepna bawlna ahi zongin, na hih khempeuh uh ah Jesu min suangin, tua Topa hangin Pa Pasian hehpihna phatin na khempeuh na bawl un. Kampau ahi zong, sepna bawlna ahi zong, Jesu minin na bawl na sem un, ci ahi a, a neu 23na hong sim lai ning. 23na, mi nasem bang bek hi loin, Topa nasem bangin na hih khempeuh uh ah itna lungsim tawh na sem ta un. A kammal i simkhiat Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Zan hal in ah Kawlgam ah zin nakpi in a ling a, pawlkhatte in ah kei zong ka tutna mun ah zin ling hi cih ka thei a, hong nak lin kha diam maw ci a ka ngak khikhe leh, ei a pen tua tawh hong bei lel a. Ahi zongin ah tuzing ciangah mi 1644 misi om khin in ah, a mang, kumpi lam pan ahi pan ahi hi pen, mimang 139 om a, a liam 3408 om a, khenkhat tui khawnga leicimna a, a mawtaw tawh a paisuak zong om kha thei, pawlkhat leinuai khawng mah, building nuai khawng mah a om zong om lai kha thei in, i thungetna zong i delh zui ding deihhuai ka sa. A hangin ah leitung bupin tulaitak Kawlgam in a tuah pen Covid tuak khawm hi a, Covid zawh ciangin ah galkap buluh tenah, galkap tenah ukna la in ah, tua zawh ciang tun tualgal a om a, tualgal bek hi loin ah nungkum bang tuilian tampi a tuak uh a, tun zinling lianpi tuak ahih manin ah i thungetna in a phawk toh ding i deih a, tua zong kong gen khol nuam a, dena kong simnate nih hihte ahi pah a, Lai Siangtho khat et dinga ka deih lai ahih leh, na ne na dawn uh ahi zong, bangbang na sem uh zong Pasian minthan nadingin ah sem un, a ci a. Dena kong hih working for the Lord, not for men, tawmcik khat kong gen masa nuam a. Sawltak Paul hun lai-in ah sila, slave, a om a. Tua silate pen a pute neih ahi a. En bawng khawng, lawi khawng, lo kho dinga i neih bangin ah nasem dinga a nei uh ahi a. Silate pen Khristian hong suak tampi hong om a. Denin ah Gaul minamte, kumpite nasem tun Khristian hong suak om cih bangin, tua silate Paul hun lai-ate in ah amau right khat zong nei lo, a pute neih ahi uh a. Ahi hang Paul in ah a laikhakna ah tua silate kiangah zong lai gelh ahi ve. Sila mi piangthakte aw, na pute uh na na sep uh ciangin ah mihing nasem bangin kingaihsun kei unla, Pasian nasem bangin kingaihsun un, ci ahi ve tua. Tua a kibat lohna. Na sep veve uh mihing nasemin kituat kei unla, Pasian nasem bangin kituat un. Tua ahih man tuni-a i government servant i cihte khawng zong tua danin ah i et ding ka deih a. Bangbang i sem zong Pasian a dinga sem hi cih. Mission i gen ciangin ah, ci-in ah, a banbanin ah tua danin hong gen sawm ka hi a. Khatna ah, i vekpi un mission i sem thei ciat uh hi. A gentehna'n, thu ngetsak thei, sum le pai a pia thei. Ahih kei leh missionary-te zong laikhak a thu hong ngetsak ka hi, tha pia thei. Tua bek hi loin ah i pai theih lohna mun ah zong, Oswald J. Smith in ah, na pai theih lohna mun ah leitung bup ah pai un a ci Pasian pen in ah khukdinsa pai dingin hong deih hi ci hi ve. Khukdinsa pai dingin hong deih hi. Thungetna tawh pai dingin hong deih hi. Kawlgam tuni paipak thei kei a, ahi zongin ah khukdinsa in ah i khukdin a thu i nget leh Kawlgam kitung hi mai. Tua bangin ah Topa min tawh mission pen i sep theih vive ahi a, i sep dan a tuamtuam a om ding a, tua lakah i gen nop tuni in ah antang pham zong a om a, tua ciang tua mission a ding thawhlawm i thawh zong a om a, ahi zongin ah a thupi mahmah khat pen khukdinsa mission nasepna hi cih tua khatna i gen nop ahi a. A nihna, Pasian in na piak zah hong en loin na piakna lungtang en hi cih tua zong i gen nop khat hi in ah. A hang bel mission tawh kisai i gen ciangin ah tam pia zo pawlkhat omin tawm pia pawlkhat om a, i neih i lam tawh kisai in ah a kibat loh mah bangin ah tam a piate ah pen kiphattuampih tham ei. Ahi zongin ah a thupi penpen ah na piakna lungtang en hi cih tua i theih ding i deih a. A hangin ah meithai nu in ah, maw, meigong nu in ah a neih sunsun a piak pen Jesu in tam pia ci mawk e. Bang hang hiam cih leh a neih teng pia hih man khat hi. Nei lai le nei behlap lai hi leh zong pia behlap lai ding ahih manin ah Topa in i piakna lungtang na na en hi cih tuni in ah mission i gen ciangin i lungsim ah om leh ka deih a. US a ka kah lai in ah ka lawmte Bruce Payden kici, a zi Anita, amaute nih zingsang khat ci ni in ah classroom ah a ihmut uh suak mahmah hi. Bang dinga na ihmut uh suak hiam ka cih leh, Africa a naupangte ka vakna uh, vak ka piak behlap ding uh sum nei lo ka hih man un ah, tuzan zinglam nai 1 pan nai 3 kikal vanleng tua lam maw, airport ah cargo tua vante ka va nawn uh hi ci. A bang ci a nai 1 pan nai 3 teel na hi uh hiam cih leh a sum tam hi ci. Tua lai-a ka ngah teng uh naupangte pe dinga amau regular support bel thu tuam. Naupangte piak dingin a tuzan na ka va sem uh hi ci. Kong pai dek kuan in ah, ci ni in ah, 95 kum in ah, inn lam kong ciah dek kuan in ah, numei no neu kiukeu khat in ah, Uncle Pau, no kiangah na ciah ciangin ah sum kong khak nuam hi ci. In ah, aman ah ice cream a inn mai uh a zuakin, dollar 1, dollar 2 cih khawng a muh teng kholkhawm in, tua a muh teng a kholkhop pen dollar 300 lam a pha. Shillong ah tua lai in ah UCF a kici a, ei mite kikhopna, tua lai ah Sunday School Department te a dingin tua 300 ka pia uh a, naupangte, tua naupang nu i piak ahi a. Tua dan in ah sepna i piakkhiat nading, i tate tua ding mah in zong train pah leng a deihhuai mahmah ding hi cih zong i gen nuam a. A thumna, Pasian gam a ding i piakna ah tawm lua, tam lua cih om lo hi. Tawm a pia hi ta leh tam a piate hi leng zong kisik veve ding hi hang cih om ahi ve. Tawm piaten zong kisik dingin, tam a piaten zong na pia behlap lai leng cih om teitei ding hi. A hang bel tam pia sam ei cih sangin ah ka piak ding zah na pia kei sing cih om teitei ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i piakna tawh kisai-in, mission piakna tawh kisai-in ah, i phawk dinga i deih pen i tam piak a piate zong pha ei, lungdam huai ei. Ahi hangin na pia zo lai ding na hih man un ah kisik veve ding. A hang bel pawlkhat bangin sum le pai nei keng ci-in an tang, an ngawl e kai ve uh a. Nidang in ah, ci ni in ah, Lamka lamah piteek khat le puteek khat dummuam duh mahmah. A dummuam man uh pen, hong pianthak uh ciangin ah, a dummuam man uh pen hong kholkhawm in ah, amau banga a dummuam muam nawn lo ciuciau ni in ah, tua hong kholkhop uh tawh mission hong vak ahi ve uh a, mission a dummuam uh pen piteek nu in ah kha khat ah 300 val muam. A pasal in 300 val man muam. Tua pen hong kholkhop uh ciang 600 val pha ahih cianga, tua 600 pen mission a pia hi ve ua. Tuni-a dum muam a piate pen hampha ka sak dan, a dum muam duh nawn lo zong hi phot khatna. A dum muam tang pia hi ve ua. I zu dawn tang khawng maw, banga laithai a kimawlte khawng zan khat a kap bei cih khawng a tam a tam ahi. Bangmah a kimang lo dingte tawntung a kimang dinga zat theih ahih maninah tua a thumna i gen nop hinah, Pasian inah a kuante le a kuan lo a, a muna thungetna khawng tawh a pangte lungdam man Pasian in a piak ni inah, hih lai-a David-te tangthu pana hong gen nuam ka hi a. Amalekte a do lai unah, Amalekte inah Ziklag khua a halmang khin a, a zite uh a pai, a ciahpih uh a, sal matin a kai uh a. David inah a zite, a tate le a galkapte a vek uh a paimang ta, kituahmang ta cih a thei-in, David in a Pasian kiangah, "Delh leng ka pha diam?" a cih leh Pasian in, "Delh in na pha ding hi," ci. Delh inah ni li lam a pai zawh uh cianginah Amalek mi khat a tha a cina pai zo nawn lo, Amalek mite na nutsiat khat na na om ahi ve. Tua pen, tua pa an pia in, tua pa, tua munah, tua muh phualah a galkap 200 tang pai zo nawn lote a na om uh a. 200 tang tawh David paisuakin gal a va zo uh ahi. Hong kik ciangin galvan mat, a sal matte bek, banga a zi a tate bek uh hi lo, van neih khempeuh hong lak kiksak uh a. Tua hong kihawm ding ciangin David inah a kuante le a muna giahphual a ngakte a kibang a hawmsak ahi ve. Tuni-in ah a kuanten Topa mai-ah maitanna tampi ngah zaw tham ding hi. Bang hang hiam cihleh pau le ham a sin uh kul, misa mi lakah va om uh hi. Ahi zongin ah Pasian in ah mun ei om phual pan a pang, a panga thu a na ngenngente zong Topa in ah lungdam man hong pia teitei ding hi. William Carey in ah India hong pai ding lai-in ah a thugenna hih ci-in a ci a, India gam pen tuikhuk thuk tak maw, tuikhuk thuk tak bang ahi a. Tua tuikhuk thuk sungah mi a kia a om a, a lakhia dingin kei a kuan ding ka hi a. Tua tuikhuk ah mi ka lakkhiat ding pen kei tha hong puakhia zo ding hi lo ka hih manin ka kawngah khau khih a kul a, kei ka va tuaksuk ding a, ka va tuaksuk zawh ciangin ah a khau hih ci-a kong kaih ciangin ah no a pualam a khau a na lenten nong kaikhia ding uh hi ci hi ve. Tua a pualam a a na lente pen sum le pai-a huhte, thungetna tawh a na huhte, a munah England mun pana Ganges lui gei khawngah, ahih kei leh tua Hooghly River lui gei khawngah Pasian na hong sep a kipat a khau a na lente na hi gige. Tuni nute naute, tua NIM Pasian nasepna pen ei hih lai-a omten, i zingsang nitak a thu i ngetsak ciangin ah a khau lente hi hang a, a khau len kha kei leng i missionary-te zong a tui sungah sisuak thei a. Lungkiat man khawngah zong na sisuak thei, cihmawh luat man khawng zong. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua i gennop lian mahmah khat hi. Jesu min tawh i sep ahih peuh leh Pasian nasepna hi a, ahi zongin i sep khempeuh Pasian nasepna bel hi lo hi zong ci nuam hi ve. Jesu min a i sep, Dr. Billy Graham in ah a thugenna ah, "When you clothe the naked, clothe them in the name of Jesus." Maw, "When you feed the hungry, feed them in the name of Jesus." Ei lam pan a kam tawh Jesu min a kong sep hi i cih kul se lo. Ahi hang i lungtangah Pasian Jesu min a kong sep hi i cih peuhmah Pasian nasepna hi a. A hiang i sep khenkhat pen Pasian nasepna hi khol lo ahi ve. A gentehna in ah minam vai khawng a, sum le pai khon khawng, pawlkhat bangin thautang leinang khawng khonkhon cihte pawl pen, pastor khenkhat bangin ah thau ap ding maw, ap lo ding, a thau a ngatna lamlam mui bun taka a pai theih nadinga ap ding maw, ap lo ding, ap lo ding cih khawng. Tuni in ah kong gen nop pen na tampi i sep khenkhat Pasian a ahi lo maw mai ve. Ahi zongin ah Pasian phawk a, hih cimawh ka huh ciangin Pasian min a ka huh hi. Jesu ka it man a ka pan hi i cihte Topa min tawh sepna hi cih tua a gen nuam hi hang. Na tenna, na sepna mun a mawkna in beisak ken. Tuni in ah inn luah, inn nei pawlkhat i om a, lungdam huai in ah, inn nei i cih ciangin ei bek, ei innkuan bek a teng hiuhiau thei pawlkhat i om a, tuate na hampha uh a ci ni in ah. A hiang pawlkhat inn nei in, na inn uh zong mi nong luah ahih leh, Khristian lote bangin nong luah sawnsawn leh, khalam ah zong i mawhpuakna nei i hi a. Tua bek hi lo in ah inn luah khawm, inn nei khawm, ci ni, apartment share khawm. I omna mun, na inn nuai, na inn tung uah, tuate adingin thu i ngetsak ding, tua ei mawhpuakna hi. A hang bel, Pasian nasem taktakten tua a ompihte uh vei thei ei ve. En bel i ompihte tawh kitawng thei. Kitawng thei in ah, a hiang min tua a ompihte uh Pasian min a na na vei in, khamangthang hi cih thei in. Tua hang a, Billy Graham team a thugenpa khat in hih ci a ci ve. Khatvei vanleng ah ka tuang in, ka gei ah a tunu pen a tut a kipat in ah a lung a kham tuak mahmah in. Ahih leh, Lai Siangtho ka sim in, hong en giaugiau in, bang na na sem a hong ci in, ken kei maw Pasian thugen ka hi ka ci. Nang bang na na sem a ka cih leh, kei ka sep bel, kei pension ta. Ka nu a si in, ka nu si delh ding a, vanleng ah hong tuang ka hi ci ci. A mel ka et a kipat in ah, puak nat nei hi cih ka thei hi ci. Ahih leh, bang a, an nek zawh maw, lenna sungah an nek zawh. Ama cih dan hi leh, 38,000 meter tungah leng sang mahmah maw. Meter 38, 38,000 tungah sang pek a leng vauvau lai-in tua pa kiangah na van gik pen ka Jesu in hong dawn thei hi. Kong thumsak nuam, thu ngen leng na phal diam ka cih leh, phal tham e, ka van gik pen a pua zo lo ka hi in. Hong thumsak bek hi loin, nang lungnopna tua na Jesu pen nong hilh thei diam hong ci hi ci ei ve. Ama cih dan hi leh, 38,000, 38,000 meter tung pekah khamangthang Pasian in hong pia ci e maw. Tuni-in ah ute naute, i omna mun, i tenna mun, i sangkahna mun, i office kaina munah khat beek Pasian min-a i hilh ding hi cih tua i gen nop hi-in ah, full time Christian le part time Christian cih om lo a, i vek-a full time i hih vet kei leh Christian lo kihi. Tun zong i pastor pa pen le kei bang nong et uh ciang, Nu Cing Bawi bang ahi zong, pastorte deuh pen full time worker hong ci ding na hi ve uh a. Ahi zongin ah Pasian gam a dingin full time, part time cih om lo a, i vek-a full time kihi hi. Ko a pen a tuamna pen full time a kicih tuamna bel pawlpite'n a kisaptuam in ah sum hong piak man hi bek hi. No na vek uh a Khristian na hih leh full time Khristian mah hi mai nei ve. Tua pen tuni-in ah i theih ding ka deih a, i omna munmun, i sepna munmun Pasian a dinga i sepna i hihsak ding i deih ahi hi. Tua bek hi lo-in ah, hih zong lunghihmawh huai ka sak mahmah hi a, i society pen Khristian a suah Pasian huhna tawh manlang ahi a, namdangte pen bangzah takin kihilh leh zong khang khat, generation khat zong Khristian hong suak tawm mahmah. Generation kik Khristian hong suak tawm mahmah. Ei pen a kammal zang leng, khanglak khangthakte'n thei nawn lo ding na hi uh a, upate'n ah i theih dingin ah satang hal bang a cih uh ahi a. Satang hal i cih pen sa mat nadinga gam a hal uh tua tawh kibang. Gospel meivak mun khatah hong kihal nak leh a khua a khua a kang ahi a. Tua bangin ah i gam i kang a, Khristian i suak a, pianthakna bang tua 74, 75, 78, 9 to khawng a zong pianthakna tua bangin ah a gam ah a kang a. Ahi zongin ah tuhun bang ciang i Khristianna pen lehpai pian a suak a. North East India i et a ahih leh a lungkhamhuai mahmah pen Khristian a hiang a kikhawm lo tam mahmah ta. CBCNEI a ka sep 2009 a kong zawh lai-in ah pawlkhatte'n Lamka lamah Pasian nasem in hong kik in ci e. Ken bel Lamka lamah Pasian nasem a kong kik vet leh biakinn khat a tuam a nei lo a, a kikhawm lo teng maw, a kikhawm lo teng kikhop nading tua vei ka hi ka ci ve. A hang bel khanglai kikhop en leuteh a min kikhum pen 300 bang ahih leh a kikhawm pen 100 bang kikhawm lo ahi ve. 200te koi a om hiam? 200te a vak, laisim hi lo, a vak thap ahi ve uh. Tuni-in ah ute naute, hih kong gen ciah, kikhawm lo toto tangval nungakte zi le pasal hong nei ding uh in, Khristian min a bel hong nei ding uh in, a hiang a tate hong kikhawm lo zaw lai dingin i Khristianna pen zung nei nawn lo ding ahi ve. A lungkhamhuai ding dan, Khristian i hong suah kol le vaite pahtakhuai va cih ding hi khin kei in cin. Khristian hong suah ding uh a hak a hak in ah, khatvei ni-in ah, ka inn uh ah tua Sind minam, SIND maw, Punjab and Sind i cih, tua Sind minam Khristian a suak, Shillong panin ah hong hawh khat a om a, aman ah Khristian kong suah tungin ah ka pa bangin ah, sivui dan a hong vui, haksa mahmah, kah nading a tam a tam hi ci. Zi bang zong, Khristian Sind mi ka mu diam ka cih leh, kamphatpi a Sind Khristian kikhoppi ah ka zi tawh ka kimu ci. Kong gen nop pen, tua banga Khristian hong suakte suak vetin ah khauh khauh a paisuak uh e. Ei pen tuni-ah Khristian i hong suah a manlang mah bang, Khristian i suah loh ding zong a man a manlang ding hi leh kilawm ahi a. Tua ahih man innkuan in mawhpuakna i nei a, i innsung ciat in mawhpuakna i nei a, i Sunday school in ah mawhpuakna i nei a, a hang bel Dr. Billy Graham gen kik leng, na tate na hilh kei leh Khristian hihna pen nang khangah a bei hi ta, ci ei ve man. If you don't teach your children, Christianity ends with your generation, ci ei ve. Tua ahih man tuni-a i society pen North East India le Zosuante i omna gam i et a hih leh, India gam sunga dingin Mizo gam pen kikhop hoih pen hi mai thei. A hang bel kikhawm teitei ahi ve uh amau a tangpi a. Kikhop thanuam mahmah in a hiang kikhekna, sunglam a kikhekna a om kei leh a kikhop ciang bel pahtak huai mah e. A hiang kikhekna kisam e maw. Tuni-in ah kammal khat tawh hih hong zo ning in ah, North East India a saptuamte kum 100 sunga saupi tung mission sending church tan kitung man. Mission i sep laitakin ah i state sungah corruption khawng, banga drugs hong tung, HIV a tuamtuam hong tung in ah theih loh kala ei sung zong hong kine in, sawt lo a Khristian hihna hat nawn lo ding bei thei le kilawm hi. Tua hanga mipa khat in bang gen hiam cih leh, North East Indian churches are too young to die, ci hi ve. Mi a pen kum 300 bang, America te khawng maw, kum 300 lam ahi ve, hat mahmah. Kum 300 sung lam hat suak ahi ve ua. Ei khang khat zong hat zo lo ding i hih ding lauhuai mahmah. North East India ah le Zosuante biakinnte, tuni a biakinn hoihtak nei lungdam huai hi. Ahi zongin ah mission veina tawh i sep kei a, i lungtang taktak tawh i sep kei leh i meikuang pen hong mit baih mahmah ding hi cih i gen nuam hi. In ah para church bang hanga hong piang hiam cih leh, para church a gentehna in ah, para church i gen ciang tua NIMH khawng zong para church ahi ve. Ahih kei leh tun Elim Resource Center khawng, Nectar i cih khawng zong para church ahi ve. Bang hanga hih para church te hiang tuam hong piang hiam cih leh, a saptuam in i sep ding tak i sep loh mana a specialize a vei teng a tuam pai hong kul e. I vek a vei hi leng NIMH a tuam a om kul lo, Nectar a tuam a om kul lo maw. Hymn ministry cih khawng, local a tuam om kul lo kha ding. A hang bel tua i vek a veina tak i neih loh manin a veite in ah hong semin ei ut in ut kei leng cih ding lah hi kei ven. Pawlkhat bangin ah mission team te kha khat a khat vei hong sum don zong hong don nawh luasa ta om mai thei. Palamte pawl hong tung thi the ta hi cianga, na om uh hiam, na om kei uh hiam cia hong tung thi the ta hi man. A veite sep ding hi. Pasian in veisak ahih man lungdam ding hi. Ei zong a vei dinga kilawm hi hang. Sepaih, Jesu galkap ci-in thau khat vei zawn lawn lo a vantung tung ding lawmlawm pen maizum huai mahmah ding ei ve. Gal khat vei zong do lo, i do sunsun khawng za tep loh ding, khaini muam loh ding cih khawng tawh vangam va nawk toh ding pen maizum huai mahmah ding hi. Tua ahih manin citak taka a sem nuamten a sep ding kisam a sak manin ah para church hong piang hi. Tuate hong pian pen hoih lo a ci hi lo ka hi. Ei ZCF in ah amaute hiang bangah i na neih theih manin ei zong hampha, amau zong hampha. Tua i kizop theih pen hampha tuaktuak hi hang. Tua i gen laitakin tu hih tawh zom leng uh dingin ah mission vakna pen i piak zah a taktaka bangmah hi lo hi kici hi ve. Khat veivei, hih lai-a i vakte tawh kisai hi lo in ah IEM te a bang i gen cianga nidanga IEM te a support a kipat masak lai 500 khawng ei ve. Ka theihna hang bel Chin Baptist Association in tua Reverend Akhai le Ngailing te kum 25 val kivak hi ta ei ve. A kivak masak lai in ah 500 rupees khawng bek ei ve kipia. A ei lam pana IM ah missionary ka nei uh kici. Akhai Haokip le Ngailingte Andaman ah om. A taktak a 500 tawh a nungta hi lo ei ve uh. Hoihtaka dong leng innkuan khat nuntak nang 25 to 30,000 kisam ei ve. Ahi zonga en tua 500 khawng, ahih kei leh 5000 tan khawng i piak pen en missionary vak a kikoih in ah vak khawm i ve midang tawh, midang tawh vak khawm. Tua i vak khop theih pen kidawn tuah hangin hoih mahmah hi. Ahi hang i ki-challenge nop bel, missionary khat innkuan khatin a vak zo ding om thei hi ve. 20,000, 25,000, sawm peuh leng ka vak ding, ci ngam leng vak zo mawk ding hi ve. Tua i vak nadinga i sum zat dan zong i careful deuh kul ve. Bangbang hileh i vakna taktak pen cihtak lo lai hi. Min a sum a pai uh bek hi lo, amau tha le ngal mahmah, a khitui uh tua tawh Pasian na na sem uh hi. Mikangte khat, pastor sem ding khat interview ei ve ua. Interview in ah, a biakinn sungah upaten pastor thakpa lutpih in ah, aman ah bangci hiam cih leh, okay, na pastor masapa uh a sipa i sepdan hong hilh un, hong hilh in ci ei ve. Ahih leh biakinn a lutpih in ah, pulpit tungah dingsak in ah, pulpit tungah hih a din sim in ah, mission a genkhak sim in ah a kap hi ci ei ve. Pastor a sipa pen. Aman zong tua kipat a bang phawk hiam cih leh, veina ka neih kisam. Khitui pen i vei bek ciang hong piang ahih man ci-in, globe maw, tua gamlim a bem kingkeng globe khat lei in ah, zingsang sim a gam khat ta a khut a kawkin, a kawk kawma thu ngetsak e. Khat veivei a khitui takin tua a globe, tua leitung gamlim tungah a khitui tak hi ci. Tuni-in ah tua i vakna mission cawmna tawh kisai, tua sangin ah khauh zaw, tam zaw a kihel thei hi hang, tua i vakna sum tua sangin tam pia behlap ni cih hi masa lo-in ah, a dang zong la beh zo lai ding hi hang, kisan taktak hi leng pang zo lai ding hi hang cih zong a gen nuam lai hi hang. China ah Khristian bawlsiatna nasa mahmah in ah, a hang bel tua registered church, kumpi in a theihpih biakinnte pen government ah amau kipia vet uh hi in ah, communist government in a theihpih hi. Pawlkhatte bangin a sermon ding nasan screen zezen uh hiam cih ding zah a maw, pastorte gen ding nangawn a government in ah bang gen sawm na hiam cih tan screen hiam cih ding zah a om ahi ve. A yang China a khang penpen ahih leh house church te hi. Kumpi in a theihpih hi lo, building nei lo, inn a kikhawmte hi. Nak khan mahmah a, a beisa kum 25 lai-in ah China a taktak a explosion pen 1950 lak khawng pan a explosion hong kipan hi in ah, a hiang tu laitak a 100 million Christian om ding a kigen ei ve tua. A laisai. BJP hong hat semsem leh ei zong khang semsem ding hi leng kilawm hi. Mikang gam khawng a pan a huhna khat zong mu nawn loin, eimah in i khe tawh i pan kei leh a dang bangmah om nawn kei i cih taktak hun hong tung leh Pasian zong kibuan ta leh kilawm maw? China te'n ah the Three Self Church a ci uh. Midang tungah kingam mahmah lo a, amau le amau kito delh a, a na din zo sawt ta in. Tua ahih man tua gentheihna a thuakna uh pan a mi hilh, a innkuanpihte uh hilh, Khristian hong suak, tua bangin ah khantohna nasiatak om a, in tu laitak a Khristian a lom a teng gam khat ding a China tam pen ding a hong kigen hi ve tun. Ute naute, tuni in ah Pasian in ah tua Satan in ah bawlsiatna lamah paisak hi. Ahi zongin ah Pasian in tua mah pen a hoih nadingin zang a, siangthosak e, Khristian hihna pen. Ahi taktak dingte bek kipia, mat theih ding, gentheihna thuak ding tampi in ah na na thuak uh hi. Tu laitakin ah Khristian khan mahmahna khat pen Iran hi a. Iran pen Muslim gam hi in ah, ahi zongin ah Khristian khanpi a khang hi. Pastorte kum 20 zel tang zong om a, gamdang pan a a lut tampi zong zel bang zut tampi om lai hi. Ahi zong tua banga gentheihna munah Khristian suak tam mahmah, the fastest growing church kici ei ve tu laitak. Ei zong the fastest growing church, Indian churches te ahih theih nadingin ah, haksatna bangtan hiam ah hong om leh pang taktak leng kilo. Arunachal ah Khristian suah ding a haksatna 75 lai-in ah, kei zong lampi zui-a va pai kha e, 75 lai hi. Arunachal tua lai-a Khristian hong suakte pen a tak dan uh. Khristian kong suah pen ka nu ka pa'n zong deih lo kha thei. Hi leh zong Jesu zui dingin ah kei kipan ka hi ta ci thei uh. Tuni-in ah tua banga haksatna lak mah panin ah Khristian hong suak, Iran bang Khristian hong suak, tu laitak a khang, khan petmah khang ahih manin ah thungetna zong i phawk ding i deihna khat zong hi. Tua bek hi loin ah revival tu laitakin ah Brazil ah a om a. Hun khat lai-in ah Brazil pen 98% Catholic ahi a, 2% Evangelical Christian kici ei ve. 98% Catholic hi. Tu hun ciangin ah 60% pen Evangelical Christian hi dinga ki-um a, 40% pen Catholic hi lai dinga ki-um. Bang hanga Catholic hong gen sese ka hiam cih leh, Brazil a Catholic te a pen ah Khristian hong suah uh ciangin amau innkuan dawi, innkuan dawi i cih ciang suangtum maw, sam khawng maw, saki maw cih bang, amau biakinn khawngah koih ding phal ahi ve uh a. A min a bel Khristian hi. A hiang tua a innkuan dawi khawng zong bia kawmkawm cih dan ahi ve. Tua bang Khristian lak hi. Tun tua Evangelical Christian biakpiakna, praise and worship in deih khop a nawkin, Pasian Kha in deih khop a nawkin ah, tu laitak Brazil ah khanlawhna lian mahmah ahih manin ah, tuni in i gen nop, Pasian in ah leitungah na sem lo hiam, Kha in na sem lo hiam i cih laitakin na nak sep mahmah. Denomination hanga pawlkhat a kitel lo pawlkhatte zong tun khanlawhna nakpi takin hong piang hi. Tuni-ah i zawh nang lamah kong gen nop, khatna ah i zawh nangin ah, na table pen pulpit suaksak in ci nuam hi hang. Na nasepna munah na table, na sabuai pen, na dawhkan pen pulpit suaksak in. Zingsang na tun ciangin ah, na office na tun ciangin, Topa, hiah ka sepna munah hong ompih in. Nangmah tuni-a Jesu kong tawisan theih nadingin ah, ka office ah nang hong lutpih inla, hong seppih inla, ka vai teng hong zawhpih in, ci-in. A hangin ah, Pasian pen i biakinn sung kinusia a, ZCF ten biakinn nei ta in a biakinn uh hoih mahmah in, a Pasian uh pen a biakinn sung uh hoih taka nusia in, kikhop tawp ciang a vek uh a, ahi bangbang a ciah zel cih ahih leh bel dahhuai mahmah ding e. Pasian pen biakinn sungah teng nuam hi lo a, i om omna hong teng nuam ahih manin ah, na table pen pulpit suaksak in. Hih i pulpit pen nang dawhkan, na sepna munah na dawhkan, na duty na munah na dawhkan na na suaksak in. Tua hileh Jesu tanga tua munah om, Jesu adinga tua munah om ka hi cih danin na na en in. Hih ka gen ciang sum lawhna bekin en ken a ci nuam hi ve. Kha bei haksa me, i lawh kingak lahsa me cihna in na na sep un, na na en kei unla. Na nasepna uh pen kei Pasian adingah hih lai-ah om ka hi hi. Topa in ah ci bangin, khuavak bangin ah ka sep ding hih munah hong neisak hi, cih tawh na na en un. A nihna ah, nang pen tua na sepna munah, you may be the only missionary. Thu um mi na hih leh nang bek Pasian tangah a om hi mai thei na hi ve, no department ah. Tua ahih manin ah nang omna mun pen, na dinna mun pen, na sepna mun pen mission nasepna in ah na na ngaihsun in. Daniel-te lawmta, Shadrach, Meshach, Abednego-te Babylon ah a om bangun nang zong tua na sepna mun pen Pasian biakna munin ngaihsun inla, Topa min in ah na na ding in, Topa min in ah na na ompih in, banga na na sem in. A hang bel Pasian in ah tua nasepna hong piak lai in ah, maw, nasepna hong piak lai in ah, tua munah nang a sem dinga Topa in ah ngimna nei hi kha ding hi. Tua ahih man missionary a tuama i support-te thu tuam hi. I vek a full time missionary i hih manin ah i sepna munmunah Topa dingin ah i dinkip ding deih hi hang. Khatvei lawmte khat, amah bel Falamte hi in, Falam background-te hi in. Aman a bang ci hiam cih leh ka inn uh hong pai in ah, India gam ah Pasian nasepna tawh kisai hong dong ahi ve. Ama kiangah Mizoram, amah Mizoram ah a teng hi in ah, Mizoram a pana first class officer India gam ah a sem bangzah om dia ka cih leh, first class officer ka cih ciang, UPSC nuai-a bek hi lo maw, a gentehna in department tuamtuam ah gazetted officer ciang tungto, bangzah khawng baih takin ah, aman bel 1000 val mahmah ding hi ci e maw, Mizo officer. Ama kiangah tua 1000 valte kiangah, nang tuhun a ding Daniel na hi, tuhun a dinga Shadrach, Meshach bang na hi, na sepna munah professor hi mai thei maw, businessman hi mai thei, ahih kei leh police, armed force zong hi thei, bangbang hi ta leh, nang tuhun a dinga Babylon gam a Daniel-te bang na hi, na na ci-in thu na ngetpih lecin, a ci ve man. Tua hi leh kohhran in maw, saptuam in a piak loh mission nasem tam sinteh hong ci e man. India gam ah sum piak kul lo a Christian officer-te tha pia siam hi leng, Pasian nasem tampi ki-om ding hi. IM tawna, FMPB tawna i sponsor-te bek mission sem hi loin, Pasian ta a omna munmunah a semte, tuate tuni-in ah tha piak ding hi. Tua ahih man i sepna mun pen Topa in ah hong sawlna mun mission field hi. I zawh nangah Thu li khawngin hong zo ning. Khatna, don't brag about yourself. Khat veivei ei tawh kisai khawng, ut le dah khawng, gen ding a kilawm le gen ding a kilawm lo khawng gen lel cihte pawl tam lua hi. Mi nong simmawh lel ah thuak thei lo. Vaite khawng pen simmawh bang a thuak zo mahmah hi ve uh amau. Hoih tak tai leu cin zong amau tua ci a om thei e. Ei pen mi nong simmawh le zong tangtel totkhak mah kibang. Ka pu ka pa khang a kuamah nong simmawh kei ci nuam phial e. Tua hanga kua hiam khatin tua kong gen ciang Lai Siangtho sangin a kahte khawng zong mi simmawh ding a ut lo. Calcutta Bible College ah Nagate khat a lawmpa a roommate in ah, a roommate pen Punjab te hi in ah, gol sim henan khat hi tuak. Uisa na ne lai hia khawng na ci ei ve tua vaipan. Uisa na ne ci. Uisa na nek le mihing sa zong na nek uh, na nek tawp uh sawt nai lo dei ve maw khawng ci a na simmawh bawl ei ve. Lawmpan bel thuak ken kan sam. A sawt sim cianga thuak zo nawn lo hi ding hi ven. A mana a room uh a kong kilin ah a roommate kiangah, "Roommate," ci, "Hoi, Nagate ka heh uh ciang ka tem uh, ka tem uh Naga dau zang ka hi uh in ah, a kisap khak le ci a tem kong tawi, tunin kong lak nuam in." Kha bangzah hiam sung hoih takin nong simmawh in ah, ka heh uh ciang ko hih zang lo a koih kik maimai lo ka hi uh. Tuni a hoih taka zang dinga a kithawi ka hi. Nang tungah kong satna munmun pen na thuak ding hi mai, ci dan ahi ve. Lawmpa lei a bok kei ci ei ve, lau lua. Sorry, sorry ci in ah lei a bok kei, a khe khawng len in ah, hong sat takpi ding sa ci ei. Simmawhna pen thuak a kisai. Ahi hang Pasian Tapa Jesu pen simmawh theih tawp a kisimmawh hi. Pasian Tapa na hih leh ci ei ve uh a simmawhna zong na lamdang bawlin kihonkhia hi. Amah ahi pa penin kihon lo a thuak suak e. Ei pen i hih lohna tan tuni a Muanthangte khawng, i chairman pate khawng, i officer lian deuh, neih deuhte pawl hi in ah, mi khat in hong simmawh leh, ko a zong officer lian nei ka hi ve uh a, a ci nuam ding a ei hi lo napi. A hua i mi khat, ulian khat i neih khawng, a tua hanga ei na kiphasak mahmah cih khawng om mawkmawk e. M Thanglianmang, CBI a pa hi lai hong posting lai a, police ten ei mite a mat uh cianga amau, M Thanglianmang na thei hia? Cih cianga CBI a tua pa cih leh, CBI a cih nak leh police ten na khah zel dan ahi ve uh a. Aw, ei pawl i zat dan zong tuamtuam om hi mai thei. Kong gen nop tak pen i hih lohna tan kiphatsak zong kul lo. Pawlkhat i inn ah zong sa ne gige zo lo napi, maite tui khawng tawh khangto hi napi, a lim lo deuh nek bang ciang hihte ka inn uh ka ne ngei kei uh hi. Reverend Prim, U Prim Vaiphei innkuanpihte i man gen leng, ama kei kiang gen hi in ah, Fuller Theological Seminary ka tun tungin ci ei ve tua Pasadena. Tun tunga kisil. A roommate zong mivomte khat Africa pan kisil. A tui vot lua. Hi, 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 ci a. Kisil zawh room sungah tai zel. Amah zong, roommate pa zong vot sa lua, si, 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 ci kei. Ahih leh mi la kisil sila bang ci leh, bang ci ei diam ci a, classmate te khat ka dong ci ei ve. Na tui uh vot mahmah in ah, Sapte tui vot lua hi ciah. Bang min sawtpipi, shower ka hih in a sawtpipi ka ut tantan ka om a ci uh. Ei tomcik sung zong si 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 kici kei. Cih leh aman ah bathroom ah hong paipih in, hih pen a sa hekna, hih a vot hekna, ko a vot bekbek na na zang ci ei ve. A sa hong hek leh ka lai na nuam lua. Kisil mi nai lang khawng kisil thei cih pen na lamdang lo. Kei zong nuam taka kisil. Ka roommate hilh lo ci ei ve tua. A roommate pen maw, roommate pen kisil, votsa si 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 ci hong pai. Hong pai leh ken zong hehpih huai sa ci. E nang tuisa kisil lo maw ka cih leh, e tuisa om maw hong ci in ah, ken zong ka va hilh hi ci ei ve. Hih lam a sa, hih lam a vot. Ahih leh, tuisa bang hiah hehkhiat theih lamdang e maw hong ci in. Ahi mivompa tawh kikim lawmlawm hih ding ki-ut lo ahih man, ka inn uh zong ka zang hi, ka ci hi ci ei ve. Ka gam uh zong ka zang hi, kici in ah, i zat loh luatluat a hih lai pan a tuisa kizang pan maw. Tuni in ah, khatna maw, a nihna, mi phinphin lo ding, don't nag maw. Nang sangin kei pil zaw ing, nang sangin kei siam zaw ing cih attitude nei lo ding. Mi hong it theih dingin ah, i huh nading tan ready peuh leng, hong over a hong zat nadingte ah ei sep ding ciat sem ding hi na ve hang. Ahi hangin ah mi phin lo ding, mi kitawh kinopmawh a om lo ding. Tua ciang, don't lack. Khenkhat in ah sep la nei lo, manlah mahmah bang, ahi hangah sepkhiat la nei lo. Example, na nuntakna, sepna tawh, kam tawh, sepkhiat tawh lakin ci maw. Tua ciang a tawpna, na nuntak lui-ah kikkik ken. A hang bel nuntak lui cih pen, i Khristian nuntak lui cih pen na na om tham e. Dena Naga pa i gen pen nuntak lui hi in ah, tua ah, tua in ah revenge thei, mi tungah heh ding dan thei. Ahi zong Pasian min tawh, tuni in i sep khat peuhpeuh Jesu min tawh sem leng, tua hileh i nasepna, i mission nasepna lawhcing ding hi hang. I zawhna, silate aw, na pute uh na sem bangin sem kei unla, Topa adingah a sem bangin sem un, a cih pen, tuni in ah i sepna khat peuhpeuh ah, ka boss te in hong thei in hong thei kei ta leh, promotion hong pia in hong pia kei ta leh, ken hih pen ka sep ding mah hi ci in ah, thanuam taka, citak taka a sem hi ciat dingin ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam ei.